Hebru dal 8 a me 7 le 13. Hebru dal 8 a me 7 le 13 nak kha si lai. Rel lai. Biakamnak hmasa deuh nih khan tlinlonak zeihmanh rak ngei hlah sehlaw biakamnak dang a herhnak zeihmanh a um hnga lo. Hleithumnak. Pathian nih biakamnak thar kong a chim caah hin a hmasa deuh kha cu a hlun ah a cang i a hlunmi le a ṭetmi paoh cu an lo zau ko lai. Thiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Biakam hlun le biakam thar. Biakam hlun le biakam thar cuaithlainak a si lai. Reverend Dr. H.P. Baker nih voikhat cu zarhpi thawngṭha a chim dingmi kha cawn nikhat ni khin rawl lo ti loin thla a cam i Pathian sinah a nawl. Ram cheukhat pastor hna khi Alexandria Whitey timi Scotland pastor pa zong khi pi nga le le mah a thum si. An khuaruahhar tawn. Pastor pa pi pulpit na dir ahcun pangan pi pasa pi kha na lo i a lenglei ahcun pi nga hrawng pi nga le mah pathum na si ko i zeitin nanmah caah pei zarhkhat rawl cawn nikhat in ka ei lo i Bawipa sermon ka pek, ka tuurun hna an ei awk rawl ka pe ka ti i sermon a ka pek hlan paoh ti zong ding ngam lo, rawl ei lo pe thla ka cam cu zarhpi ah keimah ka dir lai na tein zaangfahnak tein Jesuh ka dirpi mu ka ti. Jesuh he nan ka hmuh ruangah ka ko. Ṭahnak a chim tikah mipi an ṭap dih. Peknak kong a chim tikah peknak lungthin nei dih. Thla cam, thla rak cam tuk. Atu HP Becker zong cu cu ṭhiamṭhiam si. Bawipa atu zarh zarhpi ah ka turun hna na rak hruai lai i biakinn ah a zei rawl khin dah kei nih cun ka dan lai, ka cawm lai, nangmah thlarau tu nih na ka pek lo ahcun ti a rawl ka cam bak. Bible ca nih zarh cawn ding a zan si cang. Bawipa, thaizing cu zingka tein ka tho lai i pangpar dum pakhat ah ka kal lai i cu caan ah cun sermon thar ka pe cang mu thaichun ah a ti. Zing cu kal tlang lei i pangpar dum ah cun zing ni chuak thingpi tang ah cun a ṭhu i khua cuan. Cu lio ah cun pengpelek pakhat kha a ra i a rak zuang i pangpar phun tling a parmi cu zuk zuk kan ti maw, pangpar dawt zuk zuk ding khin a kawl i a sen cungah fu, zuk tak lo khin a rang cungah va fu, a hring cungah va fu, fu taktak lo zuk taktak lo khin a zuang i a kal. Oh, khi phenphelep cu zeitin pangpar ti zuk ding bantuk khin a ra i zuk taktak lo khin hika khika a kal i khat khan a kal thai a van ti. Cu hnu ah cun miatman power chah ngai a bunmi botanist a ra. Botany sayapa, botany saya ti cu thing thing le pangpar hna hlethlai tawntu hna khan si. Botanist a ra i cauk pakhat he ballpen he cu pangpar hna vun zoh i zeidah a tuah lai a ti pa tawh pa nih cun rak ngiat peng a van zoh i khika le kal, khika le kal, khika le kal ṭhan, khika le kal, a zei tuah huaha lo cun a kal ṭhan. Phen phelep pakhat a ra i a zeihmanh khua zei ka ti lai, pangpar zuk lo khin a kal. Atua botanist a ra ṭhan. Cauk he ballpen he a ra natein a zeihmanh ki ṭial lo, a zeihmanh hrithlai ning taktak lo cun a kal a kal ṭhan. Zeitin a si hnga ti? Oi ṭhumnak Khua ruah lio ah cun khuai pakhat kha ra. A zul a zoh he zei tuah hnga te zu ṭhan te a zoh i pangpar cu pangpar ngan nawn pakhat a zu tam deuhmi a ti si lai cu a ti tam deuh ding tiah a ruahmi si lai cu cuka cun a fu i a lut i a chungah khin pangpar ti kan kan ti ma a hliti kan ti lai cu khi a lut i khi a chungah khin a ummi vialte khi a din dih i nazi cheu tluk a ra pokhim te rak chuak i a kut vialte ah khin a zeimaw a zeimaw WhatsApp phu WhatsApp ah khin ah khin tlaih dih tin a ken dih i a zuang i a bu lei khi chengpalang kua ah khin va lut kham chengpalang ah khin va lut oh Bawipa ka lawm Khrihfa phungthum kong na ka cawnpiak ka lawm khuai sorry Phenphalep Khrihfa Botanish Khrihfa khuai Khrihfa mi cheukhat cu phenphalep bantuk an si cawnpiak nu tu i a mui dawh ma thawng chim tu i biachim thiam ma ni chuak tam deuh chim kho ma bahu tuk ṭah chim kho ma an von rai Pathian biatak cu ngai hlei lo khin zan ni khat an von rai an ra ti lo zarhpi zan ni ah ka ra lai tin van zai cu bantuk Khrihfa phengphelep Pathian bia duh taktak lo kha bantuk khika puai um ahcun va kal lai khika khin mikhual an ngei tam deuh an ra cun cu ka hmun ah va pum lai thawngṭha biatak duh si lo nungak singkar group hna an dawh ma an keyboard tumtu cu thiam ko an singkar aw aw an thiam pah ko eh ṭha kha bantuk lawngte a zoh tawmi phengphelep Khrihfa Botanisia cu cawk te kal thawngṭha chimtu hi a biachim ning hi ka pom ning si kan phone ring lengmang hlah seh biakinn chung na rak phan cun off dih peng u evangelist cu chiam deuh kan chim hi kanmah chim ning si lo ka ngaithiam u law ka chim ning kha nan ralring tuk ka nu hna ka lawm tuk nan fak tlawmpal ma chon nan ti an a man man hna nan ti khat bak nan si biakinn chungah Siafai cu ngakchia sik mang tuk ti lo. Ngakchia thlah kan hman tuk. Cu ruang a si. Phone zong hi miphun kip hna sinah thawngṭha ka chim i thawngṭha chim lio phone ring tin kanmah Laimi lawnglawng an si. Kan nolh ṭhan lai. Thawngṭha chim lio ngakchia duh paoh thlah zong kanmah Laimi lawng kan si. Hakha Falam lawng kan si. Miphun dang an rak thlah lo. RC hmanh nih an duh lo. Biakinn chung nau thlah khi. Cu ka ti cu tu nai khi tu i Northern Baptist Association General Secretary khi Reverend Dr. William si cu. Mi chi kana thong chim an au. Thawngṭha chim lio ah ngakchia kum hnih le ti hrawng khi hi kana a vun rai tak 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 a rak ti. Thawngṭha chim ti lo. A zoh peng. Haufa nu a ngei lo ma hi? Nu a ngei lo ma hi? American nan thei lo ma? Nan ram ah ma nan rel? Biakinn chungah Mirang he nau kan thlah bal ma nan zoh lo ma? Nanmah ram ah ma nan rel? Zaangfahnak ten a nu rak ra seh, a nu rak ra seh ti a la a la ngam ti lo cu a nu kha. Mi ta bantuk cun vun zoh sawhsawh ve. An pa nih a lak ko lo ma? American cu arpa fahruai arhli nih fahruai an tam ngai. Okay. Kha Bottonisia pa cu zei bantuk Khrihfa dah si tiah cun mi thawngṭha chim khi atu nai ah cu pa cu kan auh. Dr. Cung Lian Hup kan auh i atu ah Siafai kan auh i an biachim ning zeidah lo. Ani cu cu bantuk, ani cu cu bantuk ti bantuk thawngṭha chimtu cuai thlai rak hman. Taya tuci rak ṭuan. Thawngṭha biatak ei hlei lo. Thawngṭha biatak a thawtnak thei hlei lo. Khi chim ning cu, cu pa chim ning cu ti bantuk a cuai thlaitu Khrihfa, Bottonese Christian an um ve. A pathumnak, khuai. Thawngṭha biatak a thawtnak tep taktak, thei taktak i a eimi, sim kho lo, fuai kho lomi khuai bantuk Khrihfa, Khrihfabu nih kan herh. Khrihfabu ah mikhual bantuk kan herh lo. Innleng bantuk kan herh lo. Inntek lungthin a ngeimi Khrihfabu nih kan herh dih. Hallelujah. Inntek lungthin a ngeimi ke thawngṭha lei ah kan lut lai i ka lawm. Hei zarhkhat chung thawngṭha cawnnak kan ngei i si kho seh keimah saduhthah cun a tlawmnak bik zarhkhat pek u si law atu i biano ceu cung te hna khi thawngṭha thawtnak kaa hnih khat an vun theih cang atu zong khin mi ngaih ding ṭha ngai cu u cung ceu kha u ceu cung kha na ṭhutnak kha zei si khi khi zei nu nei tu kan cun na ṭhut khi Reverend na si cang kha thawngṭha thawtnak an thei pah cang cu tlawmpal an vun thei cang i an mit au ding a tang cang i tampi an mit theih lo ruangah a si. Tlawmpal lawng si rih i atu khi cu rawl ṭam ngai rawl bar khat bar hnih lawng eimi bantuk a si rih zarh khat crusade cu. Crusade tam tuk Laimi nih kan nei natein kan neih tluk chin Khrihfabu ca hman awk kan ṭha lo. Zei ruangah ti ahcun Bible ca rel lamkaltu ah khin Paul cu cu khua thla sarih a caam i cu khua kum hnih le thla thum a caam i ti bantuk lawngte si cu a thla a thla bak in thawngṭha chimtu hna kan si lengmang. Atu hi cu zarhkhat kan von ngei i a thaw kan ti kan i ṭhen ṭhan kan i ṭhen ṭhan. Cucaah thlacamnak kan ngei lai. 2015 kum cu camping bak in cun siangkhar caan ah ka ra lai. American crusade tuah caan cu ka theih cang. June, July, August hi thla thum hi siangkhar caan si. I hihi thla na rak cam ve lai. Thla na rak cam ve lai. Tam tuk khua tam tuk ka lut ti lai lo tu cu. Khua tam tuk kan van luh khi kan rianṭuannak khi theipar kan hmu taktak lo. Sau deuh kan van cawnpiakmi khi theipar. Hakha ah thong panga kum khi thla hnih bak ka peh cu. A kha caan a hrin ṭhan mi tu ramdang a rami an tam tuk. Malaysia tam tuk an um. Australia an um. Canada an um. Ka va hmuhmi kip tu America zong ah khin Khrihfabu zong zong ah hman awk an ṭha. Thawngṭha min lak i chuanmi khi hman awk an ṭha cu. Sa khi thaw hmanh seh sa min lo cu thaw lo. Sa min lo cu thaw lo. Pathian bia nih a chim a chum i a min laklawh lo, min lo laklawh khi Khrihfabu buaitertu an si. Ka mithi taktak accident a thi taktak mi nakin thi hrulh hram khi dawk ṭihnung deuh kan chim cang kha. Sayamah kei pen thi nai lo ti tuk kha ṭihnung tuk lo ma. Eh, nihin thawngṭha kan i hrawm dingmi cu biakam hlun le biakam thar cuai thlainak thla kan cam lai. A ṭha tukmi kan Pa, kan sual kan palh bu hin na kar na kan tel i mithiang hna miṭha hna bantuk in thluachuah na kan pek. Kan i lawm tuk Bawipa na min thangṭha ko seh. Na hmaika i kan sualnak kan palhnak vialte a thar in rak kan ngaithiam law atu thawk in Bawipa biakam hlun le biakam thar suai thlainak kong kan ngai lai. Kan dihlak sinah a thar in bia chim law na sunparnak rak kan hmu ṭhan ko ne. Jesuh Khrih min in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Okay. Kan Bible ca hi cauk 66 ti kong ni si kan theih i Biakam hlun ah 20 zeizat um? Biakam hlun ah zeizat? 29 eh. 39 Biakam thar. 27 a dihlak in. 66 kan ngei i Biakam hlun a chimmi zeidah a si? Biakam thar nih chim a duhmi zeidah a si? A ṭhen zia kan thiam lo ahcun rak hua hlah u. Khrihfabu cheukhat nih Pathian bia Bible kal ning taktak Pathian biatak kal ning kan theih lo ruangah Biakam hlun ah tang in Biakam thar nih a ti ti lomi Jesuh tlamtling cang le kha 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 kan i timi kan ngai manh lai a tam tuk. A tam tuk. A tam tuk. Ke a cu chung in ka chim khawh tawk ka chim lai i pakhatnak ah thawngṭha thawngṭha bia Biakam hlun thawngṭha cu vawleicung mi vialte hna ra u law Jerusalem ah ṭhim Abraham, Isak, Jakob Pathian khi rak kawl u law. Ti khi Biakam Hlun thawngṭha a si. Ro Jerusalem ah hin thla rak cam u. Pathian duhning Jerusalem ah hin rak kawl u an ti. Cucu Biakam Hlun thawngṭha a si. A cu caan i tlangbawi zong Jerusalem lawng ah an um. Hi ka hin ra u ti si. Cucu centripetal ti an au. Centripetal tiah an au. Biakam Hlun thawngṭha. Biakam Thar thawngṭha cu a si ti lo. Ra u a si lo. Biakam Hlun cu come and worship. Biakam Hlun. Biakam Thar cu go. Kal u, kal u law miphun vialte hna sinah Jerusalem lawng rak ummi kha nan sinah um Immanuel Pathian a si tiah va chim u ti hi Biakam Thar thawngṭha a si. Biakam Thar thawngṭha. Jerusalem lawng lawng i rak ummi kha Biakam Thar ahcun Immanuel Pathian ka si amah nih a ti i mi vialte a zum lomi hna sin zongah um i kan zum cun kan zum le cangka kan sin lawng si lo kan chungah a um. Piangthar lo hna zong an sinah um. An theih an zum le cangka an chungah a nung. A lim tuk cang. Eh, thawngṭha Jerusalem ah khin rak kawl u ka van ri chim rih lai. Biakam Hlun thawngṭha cu a naih lio ah khin Bawipa cu kawl u. Mu khawi a um lio ah khin Bawipa cu rak kawl u, kawl u, kawl u, kawl u ti kha Biakam Hlun thawngṭha a si. Biakam Thar thawngṭha cu a si lo. Vawlei mi vialte hna Pathian nih an dawt tuk ruangah a Fapa Jesuh Khrih in hman in an kawl cang dakaw, an hmuh cang dakaw tiah kan va chim lai. Cucu Biakam Thar thawngṭha a si. Kawl u timi kha si ti lo. An kawl cang, an hmuh cang. Cu kan va chim lai. A zummi vialte nih khamnak an rak hmuh lai. Kawl u si ti lo. Cucu fian lo in kan unau cheukhat u cheukhat nih kawl u kawl u kawl u an i ti lengmang. Kan pan song khian pin ka tuah lo ram ah si cu hawipa nih ka ngei khen para sa thum leng si. Kan thlang ah Khrihfabu pakhat in tuan si tikah ni mizo si cu. Ni ni na si pariat in Pathian kawl caan a si cang la. Pa vialte tlang cung le nan kai dih lai lo vialte tiva lei ah nan ṭum lai i Pathian nan kawl lai. A mu hmasa mi hi kan ral ah nan ral ah thingpi tangah dongcat lo khuang tumtu le hla satu ding Khrihfa nih kan thimmi minung 25 an um i cu hika hin Zion nunnak cauk timi a um lai i cuka cun hrinṭhan Pathian a kawl lai a hmu hmasa mi nih nan min nan pek lai i cucu Zion member nan si cang lai. Hallelujah unau hna ti si kan cu an vun kawl taktak i an vun hmu cu aya sak le mu a mu mi na ka pawngkam ti si cu hat chan hat hat an vun ti cheukhat cu an ti cang aya an hmuhmi cu zeidah an hmuh hnga ka ti thlanglei khin ha le ti bak kan chau ve cu ka mun cun fu cu tin tin an i zur headset headset an vun ala kan chim lo lai evangelist pakhat ka si ruangah kha bantuk kha mi nih an hua lai ti bantuk i thawngṭha biatak chim lo ṭha lo khuachia rianṭuannak si kan chim lo lo lai kha bantuk thiang thlarau cu rian a ṭuan tikah a min bantuk in a thiang mihrut na lungmolh na lung a fimter i a buai tawnmi hna khi buai loin bawipa bawipa ke hram ah buai tawn thiang thlarau kan ti thlarau kip khi va sung hlah u Bible nih a ti thlarau kip khi va sung hlah u ha zei thawngṭha dah kan ngei kawl timi thawngṭha kan ngei a kan hmuh cang timi thawngṭha dah kan ngei ruat ruat A naih lio ah kawl u ti khi a. A ti tu pa bak nih Salm number 14 53 ah Pathian kawl in taktak maw tiah van chin a vun cuan i Pathian kawl pakhat hmanh an um lo. Asilole tuufano bantuk in an zam dih a titu cu Pathian a si. Ka kawl u nan lungthin dihlak in nan ka kawl ahcun nan ka hmu lai titu nih a van zoh i an ka kawl taktak maw tiah an ka kawl kho lo an dihlak in tuu bantuk in an tlau dih timi a theitu a hngalhtu Bawipa nih an ka kawl kho lo mihrut bantuk an si ti thei in a fapa Bawi Jesuh Khrih vawlei ah thla i a tlaumi hna kan kawl. Kei cu a tlaumi hna kawl awkah le kham awkah ka ra. Keimah kawl fial dingah Pathian kawl fial dingah ka ra ti lo. A tlaumi hna kawl awkah ka ra ti. Nan thil a tlau tikah a tlaumi nih a ngeitu an kawl bal ma? A ngeitu nih pek an kawl cu. Tutlau a tlau lo le 99 khi a ngeitu nih a kal tak i a tlaumi tu pakhat cu fing le tlang mual a kawl a hmuh hlan tiang khikhi sei a tlau lomi vancungmi tam tuk khi Bawi Jesuh nih a kal tak i atu tlau nangmah kawl in keimah kawl in vawlei ah ra cu thawngtha ngeitu kan si a kan kawl a kan hmuh caan hi hallelujah hihi thawngtha biakam thar thawngtha cu si Thawngṭha an chim i rak ngai u la chim a hau lo. Kha atu atu caan bak i kawl caan a si nan kawl ah an ti tu cu biakam hlun thawngṭha pe a kin mi ti nan thei lai. Rau thiampi kan lut lai Bawipa nan kawl cang na thawngṭha biatak kan cawng lai ti a si cun biakam thar thawngṭha a kentu a si ti nan thei lai. A si zia na chim a si zia na chim solo ka thiam ve ko amah bal cu tam deuh ka sang ruah sur na chimmi nih na sinak a langter sama ha thawngtha ka chimmi nih zei bantuk dirhmun ah dah ka um biakam hlun ah maw biakam thar ah tin ka chimmi ah khin a lang nangmah zong na si ve nangmah zong na si ve. He a pahnihnak ah Biakam Thar thawngṭha kha centrifugal an ti a ṭial duhmi caah centripetal Biakam Hlun thawngṭha Biakam Thar thawngṭha centrifugal Bawipa nih a kan kawl a kan hmuh cang ti tu a si. Biakam Hlun thawngṭha cu Jerusalem khi center a chia i Biakam Thar cu kanmah hi hi Thlarau Thiang Thlarau biakinn ah a ser i hi center a hman. Hallelujah! A pahnihnak ah Pathian umpinak Pathian umpinak Biakam Hlun chan lio ah khin Pa Pathian nih a umpi pengmi a cencilh pengmi minung an rak um lo i Pa Pathian cu a duhmi hna sinah kal i a van ah kha Noah lawng tuk lawng ser a ti. A chim ti hnu Pathian cu van ah kir ṭhan. Moses a auh i van ah kir ṭhan. Pa Pathian nih a umpi pengmi biakam hlun ah minung pahnih lawnglawng an um. Pahnih lawnglawng an um. A cu cu hodah an si ti cun pakhat cu Joseph. Faro nih zeitin a ti? Mah pa ka Pathian thlarau nih a umpi pengmi ka hmu bal lo ee ti. Mah pa tluk a thlarau thianghlim nih thiang thlarau nih Bawipa Pathian nih a umpi pengmi ka hmu bal lo ti. Pakhat cu Ezekiel. Ezekiel dal nih a met pakhat ka rel law rel law Bawipa thlarau cu ka lu cungah cun a fu i ka chungah a lut i a ti. Curuangah zoh Profet dang vialte cu Amittai fapa Jonah a ti lai, Isaiah a ti lai, Elisha a ti lai, Elisha a ti lai. An min fang in Bawipa nih auh peng. Samuel kha tho a ti. An min fang in Bawipa nih auh peng. Ezekiel cu voi khat man khi rel u law Ezekiel a ti bal lai lo. Minung fapa dir, minung fapa the son of man. Minung fapa tiah auh. Zeiruangah Ezekiel cu tluk cun auh tiah cun dal nih a me pakhat ka rel lo, rel law Bawipa thlarau cu ka lu ah fu ka chungah a lut a ti. Biakam hlun chan lio ah aho chung hmanh ah Thiang Thlarau a lut lo. Thiang Thlarau timi bia zong hi Biakam hlun ah voi hnih lawng um. Bawipa thlarau, van thlarau, Pathian thlarau ti bantuk cu tam tuk a um. Tam tuk a um na tein Thiang Thlarau, the Holy Spirit timi cu Psalm 51 a me 11 le Isaiah 63 a me 10 hi hmun nih lawng lawng ah Thiang Thlarau timi biakam hlun ah kan hmuh. Eh, Late thawngtha kan ngai lai maw kan ngan sak ka va ngai man chung sa. Puma khi a thau deuh mi na ngan deuh mi khi nan chuk lengmang. Na chim khawh si cang kum ruk kum sarih an si cang hnu ahcun bia ngai khawh. Kum hnih kum thum tang lei khi cu chim khawh an si rih lo. Kum nga chung lei khi cu chim khawh an si. Nan chim lo ruangah an dai thla. Cu chim cu dai te na ngaih kan tha zang cu duh rak um dih ruangah cun a nuam lo. Sam met na meh nih kha duh pon rak um se cu bantuk si. Ke zoh lai. Pathian umpinak. Kannih cu Bawipa Pathian nih Immanuel Pathian ka si a ti i Bawipa Jesuh nih vawlei khuazan kip ah va kal u law mi vialte sinah thawngṭha va chim u. Cun nan sinah zeiti dihlak in nan sinah zungzal in ka um lai ti thlarau in zungzal ka um lai ti zan ka chim cang praise and worship hla kan sak kha kha hla ka sa ti lo zei ruangah aw thlarau thiang an ti thlarau thiang le bang tum timi kha thiang thlarau rung tum than ko law van ah kai lo Si ruangah dah van in rung ṭum ṭhan an ti. Atu ah Kawl Kut Presbyterian Methodic ka ti Evangelist pa nih Thiang Thlarau kan bawh lai zak te a ṭum lai ti lengmang khua zang kip ah mun lai ti lio ma Methodist Khrihfabu ah kong ngai ve cu tual ah ka dir ve cu kha innka ang lo le thlarau thiang lo chuk tawn dar khat ah ning thil tawn Thiang Thlarau tum lai nan ka ang ti hla sak ter mipi kha khempar na ka ang ter ka Ram ter. A tum ne tum ne kha kha nan kar na kha kha ar. Na si panih tian ka ang ter cu Khrihfa upa Stewart nih si ti. Nan ka ang na ti peng i ra lai na si pakhat na ti pahnih a rat ṭung lo ti. Nan khua hi mu lungruh tuk mi Khrihfa upa pathum nan mu ruangah chung khin ka ti khuadawm khin a kir ṭhan. Wa chomdal thupa me paruk. Khrihfa upa na chim u evangelist thanei fai nih an ti ti thlarau thiang le mah bantuk an ṭum lai ti li chim lengmang la si an ti chim u atu cu kena ra si kan sui lai ka ti a ra lo tu tiang cu biatak tu kha evangelist cu ṭihnung tuk ṭihnung kha bantuk rung ṭum ṭhan nan ti ahcun nan pal Nan sinah kum zeitiang tiang dah ka um lai ti? Van ah a kan kal tak ma? Rung ṭum ṭhan ti hau ma? Zeitin ah nan sak kha cheukhat thlara thiang nei ti lungtak lai rung ṭum ṭhan ni. Na pawng a um cang. Maw ka sam ka lu ah von um ti lo. Cu bantuk si. Na ti hau lo na sam cu na lu ah um peng. Hla von sa lo mi nih an nih sawh lai. Maw ka sam ka lu ah von um tuah. Von ti ning la a lut cang he a lut a lut cang an ti lai. Ha ta ve an ti lai. Pathian biatak theih lo cun kan hla zong hi kha kan ruat. Aizawl Baptist biakinn biakinn thawk ka chim cu Mizo hla kan van thim. Ka duh ngai na tein a tlar khatnak in Pathian bia kalh bak cu. Aw van thlarau thiang hlim lo leng an che te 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 ti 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 ti. Hi lai kan duh tuk Mizo la si asinain tlar khat ka bal theology kan bal ka ti. An upa pa to ma ai ti. Zo Bible ah Lo len cu Bawipa thlarau kan si kum peng i rak len ti hau ma? Inn leng cu mihrut an si lo ahcun an ṭin ṭhan. Mah lennak cu riak peng hau dah um. Ka len cu ka lennak kip ah ka riak ti ahcun nangmah hi na pung ti lo si lai. Sidin peng na hau lai. Zeitindah an ti lai khah? Bawipa umpinak zeitik caan paoh ah kan umpi sin chun san sung in a kan umpi rua nangmah lawng atu pum ni zong ah na inn ah khin thla va cam law hnangam na khat lai. Bawipa hi inn chungah hin atu bak. kan ti law Bawipa umpinak na ti ahcun pakhatnak na ral ṭha lai. A pahnihnak na hna ngam lai. Hallelujah. Pathumnak ka sualnak na tuah ngam ti lai lo. Bawipa umpinak hi cucaah nan fale nan khual an tlawng tikah airport ah maw rail station ah maw seikan ah kan thlah tikah kha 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 Bawipa nih umpi seh tiah ka ti hlah u. Ka fa ka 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 fa Bawipa nih an umpi peng va philh hlah mu ti tuk in kan cah lai. Biakam thar thawngtha ngei biakam thar ahcun zei Bawipa nih a kan kaltak bal lo. Zeiruangah kan umpi peng kaltak ding ṭha an si lo an santlai lo tuk timi kan theih ruangah a si. Hallelujah!